Tripura Football Association ni acknowledgement manwi phainai TFA ni luajijakma bai C Division Football Tournament o thwngnani thangwi tongo TTAADC ni football team. Tangsalo kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno sakha EM Suhel Debbarma. A salni kokthum pandao kok sanani thangwi ADC ni Information and Culture Department ni EM Suhel Debbarma sakha, kwdwkma salni yagulo TTAADC ni football team TFA ni acknowledgement mankha, abo belai kheno khatungmani kok hwnwi. Tamoni hinkhe sal kwdwkma romwi, repeat. Tamoni hinkhe sal kwdwkma romwi football thwngkwrwngrokni bagwi TTAADC haphang chaitogwi phaimani paithago gosimung mankha hwnwi. Abo hai sepsap manmani bagwi ADC amchaini thwngnairok state level o thangwi thwngnani sep mankha. Aboni bagwi phainai C Division Football Tournament o thwngnani thangwi tongo TTAADC ni football team, abo hai hwnwi sakha EM Suhel Debbarma. Chini joto media friends songno, norokno ang belai belai kheno hambai rwo. Tini belai kheno kaisa good news ani logio tongo. Chini TTAADC haphangni Sports and Youth Affairs bedekni Principal Officer. Chwng tini belai kheno khatungmani bisingtwi chwng chini football thwngkwrwngrok bagwi saklaina thangwi tongo. Chwng sal kolma romwi chwng chaitogwi phaimani, chini bubagrani chaitokmung tei chini Honorable CM ni twidulmung bisingtwi. Chwng taklai TFA o chini registration chwng mankha, tei chwng 2024 chini 8 tarik, January 8 tarik o bo chwng chini TTAADC Sports Mission ni chwng obo registration khlai mankha. Tabuk chwng chini taklai bisini bisingo simi chwng chini TTAADC haphangni bwkhaktwi C Division ni chwng thwngnani kaisa chwng sep mankha. Chini thwngmungno hamjagwi tongnai chini sikla chwrairokni bagwi belai kheno good news. Aboni bagwi chwng saklaina thangwi tongo, taklai je chini C Division ni jeta thwngnani rokni bagwi chini joto sikla chwla eba thwngmungno hamjagwi thwngwi tongnai rokni bagwi bwskango chwng salnwini bagwi chwng trial khlaina thangwi tongo. Chini TTAADC ni je C Division team samnani bagwi chini o trial o je thanai chini chwng kwbangma nukha chini TTAADC Super League o thwngnai kwbangma kwrwng kwrwng bo tongo, aro thwngnai bo tongo, tei aro thwngpai maya bo tongo. Hingke borokno chwng phainai chini March eba o talni 8 tarik bai 9 tarigo phungni 9ta tamphuru ni simi chini Khumulwng eba chini football stadium bo trial chengjaknai. Haino hai ang norokno repeat khlai phinai, phainai 8 tarik bai 9 tarik phungni 9ta tamphuru ni simi salnwini bagwi chini Khumulwng stadium bo chini C Division team khlaina bagwi TTAADC ni bwkhaktwi trial kaisa khlaijaknai, aro norokno participate khlaina bagwi ang norokno khabai lamsogo. Tai chini o trial o jeta chini players select wngnai, boro jephru TTAADC ni bwkhaktwi je C Division team wngwi jephru thwngnai, aphuru borokno chwng honorarium bo rwjaknai chini je players no. Aboni bagwi haino hai ang norokno repeat khlai saphinai, norok je thwngmungno hamjagwi tongnai chini joto players rok, norok chini officially jeta chini joto district ni chini JD office tongo, JD office ni bwkhaktwi chwng notification dakti dakti chwng rohorjaknai. Hai phano norokno ang tiyar tongna bagwi khabai koi horo, phainai o talni je 8 bai 9 tarik phungni haino haino repeat khaiphinai, norok Khumulwngo phaiwi norok trial o phainani bagwi norok tiyar tongdi. Division team taklai simi chwng sep mankha, chini sal kolokma chwng chaitogwi phaimani bisingtwi chwng tini o jora mankha. Aboni bagwi chini thwngmung hamjak tongnai chini sikla chwrairokni bagwi o jora chwng jabui rina thangwi tongo. Hambai. Chini TTAADC ni C Division jeta team wngnai, o team o je players tongnai rok selection wngmani pore jephru chini TTAADC ni bagwi borok thwngo, aphuru borok chwng, borokno chwng officially chwng honorarium bo rijaknai. Borokni kagoj chwng chini trial o phaigrani borok swkang chini head office eba chini Khumulwngo o 8 bai 9 tarigo. Time phungni 9ta ni simi. Hambai. Borok trial o je naigranai borok sabsa best, best of the best player. Jeta chini TTAADC ni strong player swnamwi chwng borokno bwskango sep rwnani bagwi chwng jora rwnai. Hambai. Team tongnai. Joto aboni bisingo kwbangma je players tongmani, borokno trial rimani bisingo best of the best player aro kaisa chini ADC ni wngwi kaisa C Division team swnamjaknai. Borok age no bar. Amo to Agartala A division, B division thwngnani bagwi. Chini C division. C division. Chini ADC ni wngwi. Hambai. A salni kokthum pandao EM Suhel Debbarma ni logeo manjakha TTADC haphangni Youth and Sport bedekni Principal Officer. Bureau Report, Chini Khorang. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা।